Sa'n credu fe wnaeth erioed fy nharo fod fy mywyd priodosol yn ormesol. Briodon ni ar ddechrau'r 70au yn Nwyrain Llundain, ac roedden ni'n rhan o eglwys a gwerthoedd traddodiadol iawn. Yn ôl y disgwyl ar y pryd, fe wnes i roi'r gorau i'm swydd a magu'r plant tra bod fy ngŵr yn gweithio ac yn llwyddo yn ei yrfa. Roeddwn yn hapus i'w wneud, ac roeddwn i wrth fy modd yn magu ein 5 plentyn. Wedi'r plant dyfu i fyny a gadael y cartref, fe ddechreuais i deimlo fy mod wedi cael fy ffrwyno. Roeddwn i wir eisiau gwneud rhywbeth drosodd fi fy hun. Roeddwn i'n dymuno defnyddio fy menydd eto, ac ail afael yn rhai o'r sgiliau roeddwn i wedi dysgu pan oeddwn i'n iau ac yn gweithio mewn swyddfa. Dechreuais i weithio ddeuddydd yr wythnos i elusen leol a oedd yn cefnogi pobl ag afiechydon terfynol, a'i helpu gael gafael yn y bydd daliadau a'r gefnogaeth sydd ar gael iddyn nhw. Fe wnaeth i mi deimlo'n ddefnyddiol a rhoi boddhad mawr i mi. Roedd fy ngŵr yn ei gasau. Roedd e'n dymuno fy mod yn aros adref a mynnodd nad oedd angen i mi ennill arian, gan ei fod yn ennill digon i'r ddau ohono ni. Ffoniodd fi yn gyson neu anfonodd negeseuon testun ataf trwy'r dydd pan oeddwn yn y gwaith. Mynnodd fy mod yn gwneud cymwynasau fel codi presgripsiynau oedd yn gofyn i mi adael y gwaith yn gynnar. Byddai'n mynd i dymer ofnadw pan a byddwn ni'n gwneud fel y dymunau. Cwynodd wrth ein plant fy mod yn ei siomi, ac yn ei siomi nhw trwy beidio bod ar gael iddyn nhw bellach. Byddai'n cwyno pe bawn ni'n 10 munud yn hwyr a dechreuodd troi lan yn y maes parcio ar ddiwedd y dydd i sicrhau fy mod yn dod yn syth adref. Un diwrnod, fe wnaeth yngloi yn y tŷ i'm hatal rhag mynd ar ddiwrnod ar gwrs hyfforddi. Roedd ffrind i mi yn bryderus, ac fe helpodd fi ddeall nad oedd hwn yn ymddygiad arferol mewn priodas, a chyfeiriodd fi at ristod. Rhoddodd hednoddau nhw yn nerth i mi gael cymorth a chwnsela. Rwy'n dal yn ceisio dod i delerau a beth mae hyn oll yn ei olygu ar gyfer fy nyfodol i, ond nid wyf ar fy mhen fy hun ar y daith hon bellach. Arglwydd, yr wyt wedi chwilio am adnabod. Gwyddos ti ba bryd y byddaf yn eistedd ac yn codi, yr wyt wedi deall fy meddwl o bell. Cymerodd Debi amser i sylweddoli beth oedd yn wir ddigwydd yn ei phriodas. Roedd y newidiadau'n fach ar y cychwyn. Nid oedd hi'n disgwyl dim a oedd yn wahanol i'r patrwn arferol o fywyd teuluol Cristnogol. Y gwir yw, doedd ei gŵr ddim am iddi fod yn unigolyn yn meddwl drosti hun. Roedd am ei rheoli hi bob cam. Roedd gwneud penderfyniadau yn annibynnol iddo a gweithredu hebddo yn fygythiad iddo. Roedd ei ymddygiad o aros amdani yn y maes parcio i sicrhau bod hi'n dod yn syth adref o'r gwaith yn rhybydd clir iddyn nhw fod rhywbeth o'i le. Felly, fe wnaethon nhw helpu a chyfeirio Debi i'r cyfeiriad cywir, fel y gallai ddod o hyd i'r rhyddid i feddwl drosti ei hun, sydd yn rhodd gan Dduw unwaith eto. Dduw cyfiawnder, helpa ni fod yn effro i'r arwyddion bod rhywbeth o'i le yn mywydau ein ffrindiau, cymdogion a'n cydweithwyr. Helpa ni glywed pan nad ydyn nhw'n siarad a'i syniadau a'i barn a'i hunain. Rho'r nerth ar doethineb i ni leisio ein pryderon. Amen.